Kua tahuri ngā tauira, ngā kaiako me ngā whānau o Te Wharekura o Tauranga Moana ki te whakahaere whakataetae whakatiki i runga i te whakaaro nui kei muri i te kokonga, te rā Kirihimete. I tīmata mai i te whakaaturanga Biggest Loser. Iāianei kotahi tonu te aronga matua o ēnei tauira me ō rātou kaiako, Whānau. Āe rā, he whakaheke taumaha mā te Zumba me ērā atu mahi. He kaupapa whakatenatena i te whānau kia, kia heke taumaha, engari hara noa iho mō, mō te heke taumaha kia rite ngā tinana ki ngā māheni rā, ā, engari kē kia, kia pai te oranga, kia ora, hauora ngā whānau, ā, hei tauira pai mō ngā tamariki. He tāpiritanga tēnei ki tō mātou kaupapa Kai Pai, Ana i tīmata mātou ki ērā tau me tō mātou mahi māra kai. He waru wiki te roanga atu o te wā e hautūhia ana ēnei mahi. Ā, me te aha, ko te hiahia o te katoa kia wikitōria rātou, tae noa hoki ki te mōkai o te kura. Ā, ko taku taumaha i tēnei wā ko te 132 i rakati 40. He aha tāu e hiahia ana kia? Ā, kia heke raro iho i te 100, i te 100, koinā taku whāina kia, kia pukumahi ki te, pukumahi te kanikani, te, te zumba. Hei te mutunga o te tau ā-kura nei, Ka tū tētahi pō, ā, he pō whakangahau, pō mīharo, ā, ki korā ka, ka whakahua atu ko wai ngā toa, ko wai, ē, te mea kaha rawa te heke taumaha. He kaupapa whakaheke taumaha i tīmatahia i runga i te wairua hihiko me te whakaaro kotahi, ā, ka tika kia mihia koutou Te Wharekura o Tauranga Moana te kōkiri o ngā pāpaka o Rangataua. Ko Hinerangi Goodman mō Te Karere.